Hola everyone, soy Tio y estamos en un nuevo vídeo. Este vídeo va a ser de aplicaciones random que me he encontrado. Di que sí, Miku no tiene ganas, por eso la muevo y se asusta. Y voy a jugar primero a este juego, parece que coreano por las letras, que me he encontrado así de casualidad buscando juegos para grabar. Y pues como que sí, y vamos a ver qué toca. Guest login, ¿vale? Loading. Ya he jugado a este juego, solo lo he así como que probado un poquito, y ni lo he probado yo, lo ha probado otra persona, para que no me spoileara mucho. Y por lo que me ha contado, el juego va de hacer lo que estás viendo. Es un Subway Surfer, pero de otra forma. Y ya veréis. Esto tiene unos logros que son como mini imágenes. Cada vez que tú te moricionas, pues te dan una imagen de cómo te has muerto. Y no lo sabéis, pero aquí hay una personita con ganas de no conocernos ni no querernos detrás nuestra. Sí, detrás nuestra hay una persona, y como me choque, mirad, ahora la veis, como se podría decir, es un fantasmón. Y entonces pues esto es lo que tiene el juego. La verdad es que vicia. Voy a jugar una partida esta, y cuando me maten os voy a explicar otras cosillas. Lo que quiero conseguir es formar toda la mariposa esa con las mariposillas que nos encontramos, formar al señor mariposón, y entonces pues poder ver lo que pasa, porque hasta ahí no sé lo que pasa. Sé bastantes cosas del juego, pero no sé de qué va esto. Así que vamos a ver cómo va y cómo viene. Deciros que dentro de poco vamos a tener serie de Minecraft, que sí, que de Minecraft. Sé que la gente van a empezar los señores haters, pero es que me da igual, yo subo lo que me da la gana. Y si vosotros entráis un vídeo de Minecraft para poner hater, para que penséis, que os quedéis todos locos. Si tú entras en un vídeo de Minecraft para ser hater, ¿por qué entras en el vídeo de Minecraft? Tic, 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 tic. ¿Pensando? Pues yo no. Venga, esto es como el Subway Surfer, que la blood esa es las llaves, serían referentes. Sí. Esto te da todo el cague porque es una planta que se mueve, y eso es un gato que te hace miau. Y moricionas. ¿Ves? Esta es una muerte que me parece que es muy bonito. Que la chica está ahí como, no me mates, si el gato esté, ¡ay, que te como! Pues os voy a enseñar un poco los personajes que hay, que es la típica esa que está siempre por los pasillos, como en plan, o sea, pues esa, la gato maquillada, de hecho se le ven los labios. Después está la profesora que te cagas del Averno. Y después está Lucy, que ya está, es Lucy. Ya está, es que no tiene más, es que es típica japonesa total. Pero esta te dice con un poco de hola, ¿qué haces? Y esta te dice pum, y play, que ya está. ¿Cómo puede ser que cueste más? Digo, que cueste menos esta que esta. Que cueste más esta que esta, lo entiendo, pero al revés no. También están los costumes, la costumbre de ponerle muchos trajes, y esto es lo que hay. Las trajes de diabla, el de natación, el que orían, es muy feo, por Dios, es sumamente feo. El de Navidad, aunque ya haya pasado Navidad, pues el de Navidad, genial. Vale, ladderboards. Espera, ¿que esto qué hay? Ladderboards. Diles a tus amigos mucho. Que soy el número 1 de...
genial, soy el número 1 de todos los tiempos. Adoradme, porque nadie juega este juego. Bueno, vamos a pasar al siguiente juego, que es, como muchos otros, un Cat Simulator. Creo que que lo que más han tardado en hacer es la pantalla de cargar. Me da a mí que sí. The Wolf Online Simulator. Tiene misiones. Vale, recojo el premio. Tiene misiones. Que me he quedado todo loco, que tiene misiones. Gato mono. Grisáceo. Negro. Gatito. Gatito. ¿Cómo que gatito? Nos quedamos todos locos. Gato mono. Gato mono. Gato mono. Me compré el gato mono. No me acuerdo ni cómo es el otro, pero gato mono. Estamos todo crazy, tío. Estamos todo crazy. Esto me da a mí que esto no es un gato. Esto tampoco es un gato. Hay dos que ahí no eran gatos. Tengo un gato mono. Se os va la pinza, güey. Dime que puedo esta casa entrar. Dime que puedo darle todo el mal rollo a estos. ¿Esto que es una alfombra? Flores. Porque ahí me queda la duda. Ah, genial. Claro. Tú di que sí, chavo. Que la casa, además de que se ve por dentro, no tiene jardín. Pues ¿qué tiene por aquí? Me dejas todo. No tiene jardín. Me decís ¿qué tiene por aquí? Me dejas todo loco. Pero no. ¿Que puedo entrar, Johnny? ¿Que puedo entrar? No vamos a pegarnos 2 horas en este juego, pero vamos al menos a ver de qué va un poco. ¡Wow! ¡Que podemos hacer esto! ¡Wow! ¿Qué hacemos aquí? ¿Qué hacemos aquí, Johnny? ¡Ay, que aquí dormimos! Y conseguimos más 6, más 6, más 6, más 6, más 6. ¡Ay, ya somos un gato satánico! ¡Uy! Perfecto. Perfecto. Venga. ¿Y sabes lo que es esto? Esto es mi libro Luna de Plutón. Ya a la venta. Todos los países de habla hispana. Eso lo tomamos como meme y le maltratamos al señorito Dross con ese meme. No maltratéis a Dross. Eso está mal. Está muy mal. Wow. ¿Cómo he abierto la puerta, por cierto? Si justamente ahí no llego. Nia, no puedo hacer nada. ¿Y aquí qué puedo hacer? No me lo dicen, no lo sabré. ¡Pimba! He entrado. ¿Cómo he entrado? Vais a ver cómo he entrado. Así no he entrado, pero bueno. Ay, dejemos la humanidad correr. Una vez me sale bien el baño. Una vez me sale bien y las demás no. ¿What? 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 ¿Qué? ¿Es el gato más pro del mundo? Se queda ahí en el cielo. A cagar, gato, a cagar. Ah, no, pues nos hemos metido aquí y ya está. ¿Podemos hacer algo con la bañera? ¿Podemos bañar al gato? ¿Podemos bañar al gato? ¡Uy! Bañando al gato. Bañando. Ya está, solo hemos encendido eso. ¡Wow! Bañando al gato. Venga.
Patito de goma. Qué pato de goma más malo, ¿no? Me ha encantado. ¿Sabéis lo que le vamos a hacer a estas personicas? El mayor maltrato del mundo. Además de tirarle los cosméticos. ¡Pimba! No me gusta. Le vamos a tirar a la bañera el papel higiénico. Eso es algo que nadie soporta. Si ya no soportamos que lo tiremos al váter, vamos a soportar eso. Toilet paper. No le he podido tirar ahí. Pero he podido tirar la colonia al váter. Qué gracioso. Nos dejamos todos locos. Me ha quedado todo loco. Wow, me han dado un punto. Un diamante. Bueno, vámonos. Sataniquito. Vámonos. Uy. Vamos acá a ser gato. El primer juego no hemos estado tanto tiempo porque no había tanto que ver, pero en este vamos a hacer unos cuantos vídeos por lo menos. Venga, vamos. Sataniquito. Vamos a acercarnos sigilosamente, güey, al sitio este. Nadie ha sospechado de que había un gato aquí. Nadie ha sospechado de que le rompieron la tele. Eso, lee un libro. En eso estoy muy de acuerdo con el juego. Señor, póngase a leer un libro y deje el partidito de fútbol. A ver dónde se va. ¿A romper un poco más el cuarto? Vale. Tiri. Ja, usted, señor, es tonto. Le acabo de estropear la vida. Y la casa también. Pero bueno, eso es lo de menos. Uy, anuncios, como me gustan. Bueno, después de este cortecito para los anuncios pasar, hemos vuelto. Y de paso he dejado que cargue un poco. Venga, vamos. Uy. Vamos a Marketo. Ahora que me parece a mí que este juego es francés o algo. Porque eso de Marketo. Yo lo enmarqueto todo. Oh, necesitamos eso. Vale, pues voy a hacer un desafío de tiempo. Que vais a quedaros todos locos. Con el desafío más bonito. 3, 2, 1. Tenemos que conseguir un montón de punticos. En tan poco tiempo. En 2 minuticos. Nada más. Bien está lo que bien no está. Bien, ya tenemos 51 puntos. Venga. Venga, ni que con esto nos seguimos, güey. Venga, come. Vamos, gato. Bien, mando 600 por comer. Uy. Venga, sigamos. Y se aproxima para lanzar y ¡uy! No lo conseguí, pero ¡uy! Caja. Por eso no me dan puntos. Bucket, Apple por 5. Vale, no me dejan hacer otra vez lo que... Uy, sí me dejan. Estaba muy tranquilo hoy. Ya le hemos hecho a este pobre señor quitarse del partidito de fútbol y después eso. Bueno, creo que ya vamos a dejarlo hasta aquí. Así que